Prezidente Autoridade Rejiaun Administrativa Oekusi Ambeno afirma komunidade labele sai vítima ba dezenvolvimentu. Komunidade mós tenke hetan mós benefísiu husi dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha zona Oekusi. Populasaun ke agora partisipa tebes, maibé labele sai vítima. Governu tenke haree kondisoens para sira partisipa, sira insentivu partisipa, i sira bele, ho dezenvolvimentu ne'e, sira hetan benefísiu. Ne'e mak governu, as autoridades, o governu sentrál, ninia filozofia mak ne'e. Uma, ai-hun sira-ne'e, sira buka kedas orsamentu, iha tempu badak atu selu. Rai ne'e, se ita selu ganti rugi ba rai, ne'e sira ganti bele boot rugi, sira rugi nafatin. Porque sira la iha rai ona. Ganti ne'e bele boot rugi. Maibé sira rugi nafatin, tanba sira rai la iha ona. Di'ak liu ita buka rai seluk entrega ba sira. Para sira bele iha rai nafatin, se lae, osan ne'e mai tama husi bolsu ida, sai husi bolsu seluk, mai derrepente la iha.